Ia, nei tu lai le suafa manu malo i su turiso. Na umwhai ona tātou nei a manoa mata no fie. E tātou te wheiloa i e lumo nei penga te whailangi. Ia e vi i aile tua i le tātou maftanga whai pēa i asto na i te tasi. Ia, patalo whātu le suafa manu malo i su turiso. Ia, wa o lea lava suafa o loo tātou whi so o ta iai. Ia mawhai e fwoi o na maua o tātou maftanga whai pēa. O lona lelei, o lona wha maoni. Ia o lona alofa e muli mutai. Whai pēa e ai tātou i whanau. Ia o lona alofa lava lea e whawawau. Ia e le suia, e le liu, lava o ia. E tū mau e o whawawau. Ia o lona suafa foi. Ia teritonu e yeini mea lelei, yeini mea mata no fie. Ia e mo o mie o tātou tangata, o tātou maua le ola, ma le malosi, a o tātou wola i nei o langa le tu mau. Ia pata alofa tuai au auna le tua, pata whaitaulanga i fie maise, o tō whalitua, ia le ngate i lea, ia o wōma e au mea mai o nei whatala noanga. Ia pata alofa atu le lofa ma le ana leo le tua, tātou te maua pēr nei avano. Ia tātou te whesota iai. Ia o le ase me le nei, le a fo i se whaangianga, se whaamalosi, se whaala i au mo i tātou le whai ungo le nei vai ase mai le upo le tua. Ia o le ana nā o nei sahavali. Ia e mai se fo i o le nei por kalama i lungo le penga ta whailangi. Ia o se whaatala noanga i le suafo Iesu. Ia ma se mea le lei tupu mai ai. Le ngata e vi i ai le tua i mea lo tātou whaia. Ia e whaamanui ai tātou. Ia nei e whiawhi, whaamalor soifua, whaamalor tau pati. Ia i lo tau soifua ma se o mātou wola. Ko ina mai e le tua. Ia nei la whiawhi. I tonu ia e atau whaie. Mai se vahengo le fionga le tua. Tātou te talatala noa ma whaasoa. Ia ua hoi nei whai ungo le nei vai aso. Ia e mai se ia o soi fua ma le olo lo tātou wolai. Ina ia ta mao a inga. Ia e mai se hoi o tātou noa ma malamalama. Inisi o vahengo le fionga le tua. Ia o lea lau whaitaua tua se upu mai le fionga le tua. E whai mu wha maros, whai mu wha la i au. Ia wār tātou wha soa ne whiaf. Ia wār le tū wha le. Ia whapea upu a le tusi a ngā luenga. Non tā upe 5 whai upe 10 lua. Le lau whaitaua tua ni nai leina. Ko ni nai whai upu. Ia tātou te mawhau whau ai le whi au le ne whiafi. Whapea whai upe 10 lua. Ua whai e 5 o le au apostolo, whailonga ma wawenga e tele i lumo le nuku. Sai i whapaulonga, Solomona fo i la tau umalawa, ma le loto matasi. A oisi tangata, ua le ai so la tau ua whaamalose e whaatasi ma i la tau. A ua vi ia i la tau le nuku. Ua ati le ai ona whaupopoina i le li e ua whaatuatua. Tau mafa o tane a toa mawhawhine. Wo ina au mai e la tau i e mamai i le malai. I malai. Mawhata o oto ai moenga. Mawhata. Tau lava ina ia whao paulo ina ai nisi o i la tau le ata o pēteu. Pe au iane. Wo mai fo le moto tangata mai a ai ua wangawangai e Yerusalema. Ua au mai i la tau e ua mamai ma e ua tinga aina i a nganga leanga. Ua whaamaloina i la tau uma. Ona tūle i lunga o e whaitau lang sili
mai la to uma o ia te o le tu ainga lea au sa tu kaio ua matua mataua lava i latou o latou pupue atu fo'i i au apostolo matu atu ia te i latou i le fale puipui o le nuu a ua tō mai puipui o le fale e le agelu o le ali'i le pō ua na ta'ita'i ia te i latou i fafo fa'ape atu inā o ia outou inā tutū le malumalu tautala atu le nuu i upu uma lava o lenei o le tanga ua fa'alogo ai latou ona latou fale lea i le malumalu tafauata ma a'oa'o ai ona sau lea o le faitaulagasili ma i latou sa ia te fa'apotopoto e i latou le fono atoa ma le taupulega uma lava o le fanauga a Israeli ona a'au atu lea i nisi le fale puipui e ta'ita'i mai iā te i latou ua o'o atu auauna ua latou lē maua ia i latou le fale puipui ona toe fo'i mai lea ma tala mai fa'apea mai na matou loa le fale ua puipui ma ua mausali lava ma leoleo ua tui fafo luma o faitoto'a ua matou tō atu a ua lē maua i matou se tasi tonu ua fa'alogo nei upu faitaulaga ma ta'ita'i o le malumalu atoa ma le au faitaulagasili ua latou masalo i nei mea e i'u i niā ia o le fasifaitau lea ua ou'ou mai e lenei tulafi tatou ke talanoa le makau e galue'ina e le au faitaulaga ma le au satukaio pei o a'oa'oga ia e maisi o loku ia i le taimi o le ali'i fa'aola ia ma le taimi o le au apostolo ua e pei o lea ua kakou faikau aku i le tala manino a ia o lae kukupu vavega o mea ga fai e a e lima ia e maise o le au apostolo ai mai asavali pekelu a o loga akaka la e makuā malōlōa ia ma io usa o le akaka o pekelu e lafo ia a fa'ape o'o aku le akaka o pekelu i kagaka o ga fa'asa'aloko lea i ma'i e le gaka o ma'i i leaga o agaga leaga o ma'i uma e iai i kagaka e malōlō a o le mea la le kupu i le fasifaitau lea e lē fiafia ai le au faitaulaga ma le au satukaio ma mai ma lakou au mai kagaka le au apostolo ma ave le falepuipui e ese fo'i lea mea ua iai le agaga o le tua ia na fa'amaliaga ua iai le sa'olokoga ua iai le filemu ua iai mea vavega o le ua kukupu vavega ia a lē o aku famaia e lē magaga'o au lako fekagofi e famaia ua lako fekagofi ave le au apostolo ma ku'u i falepuipui a lē kalago mai a le kalago mai ai le faikau le famai ona tutū le iluga o le au faikaulagasili ma i lakou maua ake o le itu'aiga o le au satukai ua makuā makakapa lava i lakou ua lakou pupu'e aku fo'i le au apostolo ma ku'u ake ake i lakou i le fale puipui o le mo'o fa'amai lea a ua ko mai puipui e le fale e le agelu o le ali'i le pō ua na ta'ita'i iā te i latou i fafo fa'ape atu inā o ia outou inā tutū le malumalu tautala atu le nu'u i upu ma lava o lenei o le taga ua au mai le olakaga ua au mai le sa'olotoga ua galue mai le akua mogi le atua fai vavega ua galue mea mai sa o kagaka o le gu'u o le atua a leu mai ua ave i le falepuipui o le mea la ke maga'o e kaukalagia legei asa falepuipui o la le iluga le kaumafai ai lau ali'i e kaloka kagaka ai fa'asauāiga fa'akaugāiga fa'amakagāiga o lē kaumafai le auali'i ia o loko mea ia o kagaka loku o le ʻaufai loku mea ia a le lau ke kaumafai ia makuā vaoia vavega ma mea mamaga a iesu i lima o le au apostolo ae mai se o le akaaka o peke famai le ua lakou ave le falepuipui ia a sau le agelu le pō ia o le mea la gae
ele lei ale ke e ka ngaka a ke e le ku ia nga le vai mai le angi uma o lo ka ngalo a wana ko foi i e se o ko mo man ba ka o ia le me le finga ngalo ia le ku fai va venga fai e lima ma le aka ko ke au apusko ave le fai pui pui la ku le angelu ka kala mai kongo fai pui pui ai ave ngai o le man ma lo winga le o finga ngalo le ku ave nai kongo le man ba e ka o ko ele ma ka ki o le ku le upolo ka ya ya ku foi ese foi ai fai kau le le kala le ma ka ki o le meo le loko le anga loko ki ngā loko le kari koe kamo whai ea. Kamo whai e whaasasa le me magui ai. Wala kero ngaka. E fia eis i le mea nei whai. A osi. E vithi ia i le kua ku whakasi. Aisea. Langa o le mea mai le kua. O le mea mai le kua. O le mea nau ke fia kalangoa i le. Le ngeia fia. O lako umarosi wa mea. Ame le whali pui. Le marosi leo o onga mkari ko munga ma le marosi o le auri ia. Ame la loka le whali pui o le fesili. Nga mawhai le marosi o ka ngaka ia nga la ko vau ia le mea finga ngano nye. Le mawhai atia. La ku le hangeru ka kala mai ka. Ka kala mai ka ngaka ame o le malumai o longo minu. A whai o se mea o finga ngano ia le kua. A whai o le finga ngano le kua. E le mawhai e sisi. E le ai se lima pala pala. Ele ai se lima ele ai se loko leanga ele ai se loko fakusa kusa i mea onga meo kari kongunga lo ngake mawhaia onga vao ia finga ngalo le wale ka ko vai foi nunga pega faila e ka maronga le fame o Yesu o i o fafafi o le karo fai ia ele leila ngo mai Yesu e fa ma ngalo le fai le kari ai fai le nganga pa ia tango Yesu mo sa ufa manga le o kupu kai mingi le o kupu kai ele kari kong ai fai o sol mele o kupu vai kai mingi e o lo kua fai le ngaruenga le ngang pai le kai mingi e sa nanga ka ke le fai a fu se mero ka komaros e sa ka ko ke fai o ngole upo le kua ka ko ke fai o ngole manga o le nganga pai ka ko ke fai me o le fa lango lango le nganga pai ka langa Yesu awa ka ke popoli se upu tanga o le nganga ngake a o mai ngake fa manatu mai ngake fa iloa mai o le nganga o le ku fa iloa le mi ko fa iloa le ngasala fa iloa fa msingo o me umanga ai aka ko fa ia fo i mese e ki nga le nganga pa i o le ku ya kika o sea nganga o ia le mo li mau ya kika ko ngi fiafi o le ma ngai o le mele mai nga ave la vai la u skoro fa ku e le fai la ku nga ku o ko le nis o le kele yo me fa pele ku como le fionga le tu i ka ngaka i ka loka se la le wingo na ka loka se e le o loka ka ngaka ngi o ngi fa salanga po ngi nga sala po ngi me ka winga loka e ka loka o le o le finga ngalo le ku ia mang ku fo le fa msingongo Yesu mga kua para lai kongo fai pui ya o Yesu le fai e pila korong fam simong ma ngai ho nga me fa mai kala al kala ko ruo pila ya o ngi mau ya o ngi e mau ka kale ngo o makwa fa kwa ki nga ya ye le miki yo ya fa ava ko pila ko le mo mai le ya ka kala para ai fa sa ka o Yesu ia ka kala ka ngaka ngal fal pui ai fa sa ka o Yesu fa mai non kala pila o le o mo ka mo foi ka o fa mai kala pila e mama o mari koko ngaka al kala mo fa mai ia i lungo ma ko ua ma ko ma ko fanga le koko ngaka o ko se maka o kia me o le upu e lafo o le upu so ngaka o kala ai ka ngaka e le ma fau le o le mea na sau o le sau e mai le o la kan fa mai kana le ange
o ko kongo le man o e kau kala i uma o le ola kau kala i uma le melanga le ka kam fangi kai mingi ave fina ngalo le tu ele ngaka i ko kongo manu kapua ia aurea lungo le penga ka fai langi so se mea lungo le media kau ke ave le swafo Yesu asia o le swafa le e ko kuri i o kuri vai i le lalo langi ma lalo ifo le lalo langi ma le langi iyo suafa lo iai fa ai nga suafa lo iai mang malo suafa lo iai le mauti noa ma le lofa i le filangalo fa ali le uka ko wai nea wai nga lafo ka malo sa mo le kala i le kalo fai ai ai lungo Facebook pe aka fa la fonga ai ula ukala ma fa mai kala mangeu ai fia ka alu a causa o polo ki ka alo ai au ki ka alo le ai sea langa o mea uma ngai ke mingoi o le fepulafi o maka o le faalongo kalinga o le mingoi o le ola mai le kua io a mingoi la le polo fa causa o polo e ke ka alo wa a mingoi le polo o le mingoi a o e ma o ka ko e mingoi o ngolea nganga o le tua ma le mana o le tua ma le ola mai le kua io ma ngai ka sko ngo mangeu ai ka alo ai fi ka alo pa causa o polo aisa la ngore polo mingoi o e ka alo la le polo mingoi le polo a o au ka ka alo le ku aisa la nga o le ku le ka ke mingoi ka ko ora io mai ka la nge o kongo man upu malo kan ka u ye ave ya aisa la nga o le kala le lei a ko konga sa wo Yesu sa wa inga ia fa ola le ka ngaka sala fa manguia le ngaka sala fa sa loko ma ia fa amang ia inga kuso finga ngal le fa mai nali le mele fa mai le fa kau ku ma kai o ngai lu fiku ngai sa wele fa ipu wa masani ni e tala le tau sanga ma le tau saminga i le moto tangata se tas tangata ua no tia o le wala tu loto iai ona po ia sa iai a te la tu tangata ua no tia ua longo a e ingoa ia parapa o le na fai etu ai pilato ia te la tu ina ua poto la tu o ai tu te loto iai o te tala ina atu ia te utou o parapa e po Yesu le ua ingoa ia ke visu awa ua nai loa o le mataua na latu ina tuai o ina ua tia o ia na fofa masino o na sawa leo le feau mai lana va o fa mai nei e mau le tangata mi tonu awa na o matua tinga ina ana lila i le piti atu awa fa oso le au fai tau lang sigi to ino le motu tangata ia latu fai atu o parapa ia fasioti Yesu fai atu ai leo le li o fa peati a te latu o aiso latu o iso la ua tau te loto iai o te talainati ia te utu na lato fai mai ai lea o parapa wai atu ai leo pilato ia te lato se a fo le mea o te faia ia Yesu le ua ingo ia ke visu o na fai mai ai leo i lato uma ia te ia faa sa ta wuna ia a ua fai atu le li pe se a fo i leanga o ia faia a ua ati leino na langa i lato fa pe mai ia faa sa ta wuna ia wai loe pilato ua lea o ngala na upu ai ati ai le baba o tango ai le o ile vai ua fano ua fa pe o te mama o le toto le ne tanga a mi o tonu fai ta li lava o to tali mai ai le o le uma fa pe mai ia lunga ia i matou ma to fa na lona toto ona ta tala i tai le e io parapa ia te la to a ua sasaina ia o Yesu matuina o ia i fa sa to ia o le sile me le sa o Yesu o e lo loko e fai pui kai mingi so ska ngaka i loa fa maulalo so ska ngaka i loa le upo le kua ma fa maulalo le afionga le tua e ala Yesu ia o lo kalile o le kalile o ngaka fai pui kai mingi a fai o leke fai pui o fa so ka ngaka o tratila o la ko inga sala o a me leanga o lo kalile kuli lo fa salanga ai lo ma le mokingoa pau leo ngaka ngake ka kala ya ke oi ngake ave ese o fa ngongong ngake ave ese o makanga ngake fa ka winga lea lofa tu no ya ke ka ya wai
Pea ka ko mafau ia. Ia. Ngai meo le ngofo sara le whalipui ia. Wa me konga le ka o le algo ngofo whalipui. Konga lea. O mea nga kukupu le soifonga ma le olanga. O aku la fongo sori. O aku la fongo umanga. Ia. E ke soli loa o soli kula fongo o le whalipui ia. Aisea. Nango li umanga ka soli kula fongo. Le ave loka. Ave loka le whalipui. Aisea. Langa o lang sala. E mafua inga loka le whalipui. Ale maa ngai a fo ina le mene ke whai kaua kukuspai. Lenga kako whai maka kako maka aupu ngi ka ngkura fiafi. E le isi anga sala ka ngakai la ua pisko. E le ai ma se mea o sala. E le ai fo se mea ku ua inga fua ai ka ngaka ngi la ua pisko. A ua whai mai o le a onga lea. Sa tu kaiu. Ia, mai iu kaia. Lea e mafua e onga ave la ua pisko le loka. Kono kati ko ngunga loku. So le, o le mea ngā le kupu le kaimi ngei. So le, o le mea ngā le mafua e le vesi vai kaimi. Anga wha pe kasi ka kou ya Yesu. Koe kasi wha kua kuanga. Ioi, anga kasi ka kou umoi le li. Male upu. Mea iami le vesi. Ioi, nanga kalanga Yesu wha maia. Yo kou ku mau le uolofa. Langa e pe o ku mau le lofa roka maa. Ai, ma ia o kou whiaro whangi. Ai, ma ia o kou fua, mai ni fua. Whiaro whangi, mai kai mingi le lalani. Ei se whiaro whangi. Ei se while mu, asia. Nanga o mea i kupu. Kupu ai le singa. Kupu ai kaua o lea. O le fia i loa. O le fia makaukia. O le fia ani ani, o le fia siki o kangaka. Ale mea piko sili nga kaua. So se kangaka nga kei lo le kua e lofa amola. Whae inga oe. Whae inga lea. While mu. Whae inga lea. Salokonga. Whae inga lea. Ele ngā se mea. Aisea. O loo ia kei ka kou le saorotonga mongi. Mai le li. Nanga e kusa peke fia le soifuanga ma le o langa e awa pe lai eile le anga sala lilo lai ei mea se lai ke kau ke whaia ke iloa. Lai polonga. Lai polonga. Aisea. E leo ia ke oe le li o le saorotonga. E leo ia ke ka kou le saorotonga mongi. Aisea. Langa e leo ia ke ka kou Yesu. E ia ke oe lo ia ke au ia ka kou. Uma Yesu ke viso. Whasa loko ka kou. Uma, leisa isi mea. Ua mamā mea uma. Ua maka ngofie mea uma. Whare leia mea uma e ana ia ke ia. O inga, sau nga ia. Whasa loko mai ka kou. Leo sa loko parapa. A o e ai, a whapevo e maua soua mga o kongo le whanpuipui. Leila ka wapi a ke oe. Ia e loa. E lo lei unga ngā o lo soifuanga. O le kaimi e oki e ka ngaka e ngake le kalia Yesu. Ia, lai whaakali mai whanpuipui. Whanpuipui o nganga. Lai whaakali mai mo e la kuke le ino le li, la kuke le whaaloarongia le li, la kuke le ka ia le wala aua le li. Ai la kuke ke kee i le wala aua le li. E mihi. Peke soro a koa e rofa mo lalo. Wai kusa peke maa ngalo i ngai le. Kulinga o lo whaasalanga ngā fia kausanga. Ai hoki ke le kalia Yesu. E ke anu a mauang salanga. E ke o a mauang salanga. E ke anu a se o li maawe a wang salanga. Langa o se o li o le whalikupui o ngang. E ho i eia. Kangaka nga sala. Kangaka e le whaamanga roa na kuang sala. E au moa ma Yesu. Iyo. Ar kangaka o umaga whaamai nga wang kalia Yesu. Umaga whaamai. Ke le anu la se o. Makingan mena. Mai wo kakala pa wapa ya. E avi sulang on mere fa mai kala kuspai. Ile lima sumar ko. O le kusia i sei. Ia. Peke fa longo so o peka ke kau kalangia so o mea e fa mau ngia. E lei sau fua Yesu. E sau o le. O le wang fa makala sau Yesu. Ia. Sau lo Yesu e fa kau. Le la buka ko ye le kaimini o au apus. Umar kaimini o au apus ko. O kaimini o. Kaimini o kako. O e whaingu uma so. So le lima honga le a. O le perfecta. Ia o le evangelia. O le awa o le whaifi au. Ia tia kongo. Ia. Kako una leo kako oea. Kako oe. Ave singa ngalo le ku. Kaimini ei.
ia e makala ia kakulore le lo wala au ma le finangalo faale o le tua le se me faale au nga le se me mau langa mau ka ko kini ongo le le mau e mau kingo lo le o lai fa mau salina lo wala au so sa nga wenga so sa o manga le pua le o mau ro kini o lai a kilinga fa mau salina lo wala au inga ile mangui o le malo le fiafi ma ngai ele mene ka kalango le fiafi ka kala mai parapa ai fa sa ka wo yesu aja lango yesu mo saua alu lungo sa ka wo saua alu ave anga sala la ma ia fa o makia anga sala la ka kala para ongola o ka ngaka sa e fa mau mia anga so e fa mai mo kwalo ngolongo a me ku kupu ka kan ia e fa kai le ku eu ia ngalongolongo ia ele me foi ele me foi assim malanga ka kala pala ongo fa msingonga nga foi o fa masingo ila yesu ai ka kala pala o ole le kai nga o ke yesu se o ki fa ka simpangka ia wa ngai fa mau mo le kusia pa Isaia ngai lima ko kang mo fai kau e mangai ar kang fai kau ku mangai o me ngale mai na tofia o ia fai no tunga mau fa tas mai pangota ai pe tai sai le mau o ina o maliu wana le fai e ia se fa sa wang e le foi se pelo i lona fofo ma ngai o me le fai mai pa kasi mai pangkaka ai pe kai sai le mau o ina o maliu wana le fai e ia se fa sa wang o le foi se pelo lona fofo ma ngai na me le sa fa kasi mai pangka foki fa kasi pangka ai pe kai sai le mau o le ona le kalango mai ele ai se a miolanga ko se petelo le ona nga le lang o mea mama uma e mai le lang ia ka o mo ya ko ponga sa o su ba ia me uma me mama uma mai nga le ai se me le se li liu ki io nanga o le mea ma ngai na mele usa o Yesu ia nga winga nga lenga maliu Yesu o io le pangoka e pe o io se pangoka ai la se pangoka ai nga mali liu fa kasi pangoka ai nga ile mau o wa o io le e ka nga maliu wa na le fai ia se fa sa wanga o le fo se pelo longa wi le ai se mea pelo le ai se mea leanga masau Yesu e kau o mai le ai o le mangui o le malo o le mangui o le tua o le langi masau Yesu e mai le langi mo le lalo langi leva mai ai pe tai sai le mau o ina ua maliu wana le fai ia se fasa wanga o le ai fo se pelo lona fonga ia wa ele kau kala Yesu ia pala ele fa pe wala la e roka o la masal le ai lenga ngaringa sa o longa le leila lenga kakala i para uso le mea sa oanga o le fesuia inga o le leigo Yesu au mai ai fafo para i le whamasingo inga o Yesu e leilo a leu kakoro e mafuanga konguanga atea ua kakala para ongo le whamasingo o Yesu au leu kakoro i le ai saua Yesu o iola ele ai se leanga ele ai se ele ai se makanga ai se o ia o le sau ni ke tau langa mo ta ko ia fa upo suluan ka apa ele fa mai o le mele o ke vai ngai se vai nga mo ia fa kasi mai o sini e vai a fo le veke fa kasi mai fika o nga o ia sa aku o longa ora ia o na faita wina fo o ia fa tasi mai pamoka ia wa o manga ia o
o pulang o le ave o kai ke fatu ai le isa kasala le isa kang sala o ola I se o o nga ke kaunga e loe le wingo lele le ku fai ko wa an a fai a mia lo nganga e le li o umanga e kalia Yesu e ke an e le an o ai sia langa le isa wong sala o umma fa ka winga o umma fa mabai e ke le anu lai fai ku puonga ai ke anu le mangi o le nanga le fai mai uspo I kala Yesu I fai ku puonga menga le fai ko le kala o le fai ku o le me mo fo sala ai ka ka se se ki wanga soli kula fo a ka ngaka ele ai sanga soli kula ele se me ala ke e fo wa ave ka ku fai ku ale la fai mai kala uspo o le mea lea ua vai ai se vaenga mo ia whakasi mai o sili. O lar ko inga kulanga ke ai. Le ua ia vaenga ia oi. Mamai, o ia whakasi mai o sili. E vaenga fo se vaenga whakasi mai fika no ngui. E o oi ka ngaka le lako ngaruenga le o fika. Pa marus kula fongo ia po fika. Ia, famai lea. Mai fika onga ia ua sa aku longa ola I o ua na faita wina fo o ia whakasi mai panguka longa ui. E al pangka Yesu fai kawinga fakas ia leo ka kolo so se pangoka e loka e le ai se pangka a fai o le pangka e mbongi fa maongi la usori nga kula fo e loka o e loka e te fai mai e ke leo kupo la ulo ia e mo ia ai loka o e ia le me mo ai o e tia lango sori al kula fo o le loka Ngai fiafi kako kalangoa le fai pui le mangai wa o pe ke lufo nga loka fo ai dai se nga sala ai fai kau ele maka upo sifuru rua kusia nga nga foi ai fai mai la nga fai le kakalo fa kau nga o le kalesi ave leo ave he rota o umbanga nga fasioke he rota ya kopo o lai fai ia pi fai inga nga fi a fai kaule ka upu nga sulu e pi o lai fia mai o fia ai ukai nga ave leo pe ke loka se ia o te me umai pase ia ngai ko ke lor ka e le ko e pa I longa lima ia io e ri nga aki ola nga ai ola le ri nga fai lang kala pe io se aku pe io io fa longo nga ka pe se io le kongo pusi ngam ka pusu pusi ke lo so ska nga ke faor di inga nga ke fa di pi fa penga ia nga o le afu nga e ai ola ilo e ola ai ilo le kingo longo e o ana kai mi ia ma ngai ela le mele nga ave pe ke fo mai kala le na ko nga fai ka na luenga nga sudua foi fácil também ua le la ko fai ka wa ko também ona po ia na pu e ai ele tupo e ota nisi o ekalesia ina ia fa sa wa ia ona fasiot fo ia Jacopo le uso Ioane le pe o lo fo ia ua fia I ukaia o nga fa solo ai leo no pu ia pe ke la o nga so io a reto le fa fekei o pu ia ke o ele ia le far pui ba ku nga tinga tau to fai va senga fai leo ia o manatu ia ta ina ane ia te ia le nupe ama vai e paseka o le nei mo le rupe te ru far pui o fai talo fa ta wa na e tua e ale sia mo ia o ina ta e rota ia te fa o le la po na mo e pe te le va tanga tau to o no tio o mem I mai o me e lua o leo fo I luma o le fai toa o leo la tou I le fare pui fauta fo o le a ngelu le ia le e la vea e ale akua o le ale malosi o sa ua le ale malosi o whainga le anga ka ngaka I le au te usiano po lau pai e ki ngā hoi le ni
Nga o ka ngaka pia kala ho le Yesu le fa ya Paulo. Ile o ka ngaka o Yesu nga ke aku ye. O le mea ho la le fai ka ngaka o lai fai au Yesu la kinga. Longo au winga mo Yesu le ani. Aisia. Nga o le si le o ku o le. O le ngar wenga fakara. O peke. Sau wea ngeru ka kala aisia. Ile i o te mi oki ai. Ele i or teimi fa mai lang ngalwenga au pau ele ku ele i or teimi e ave esse lo ngol a ol la lang ole pule le ku le ele mo or kala le ku sa e fasioki ele mo fa e fasioki ole menga pule le ku a le mene foi la kale wa fa ka ma ele le au nga le ia va mai le mele ya vai ele se kan wenga le angi mo foi vai ni se ni ole manga longo mo au le langi longo mo sau le angi ole au mai au le ele pa u se ame pa u se o ele manga ole sau le angi le sau ma le manga ole langi longo ma ka u kia pe loka o le fai ai loka pe fai mai e ame o e loka o se mese au ke po le ngalo ka o le po le ku o ke ka kongu la upu o ka ngaka nga ka loka e ke au mai la ku ese e au le ku le mi kongu au le ku le me sa o le me mongi au ka ko baba ai me ku o lo la e loka se ke lo ka ngaka al ma ngai la me le loka se ia ele ma fainanga la ngai lai le ku ia va mai le o foi e ku ange me ki fusi e o ofu fa ma wi foi o se vai fa pe foi oi ona foi ia o na fai fa foi ate na pu pu lo of ma muli mai ia ona alu le o ia fa o muli ate o le lo ia o moni le me o foi ele ani fa te ia o va ai le fa ni por ka o ka o pe ke lu fa ali mai se fa ali ele lo e o le me o le mo o le ai king aisia nga lue le nganga o le ku i ka o le au kirsian aisia por ka ngaka le kungo fa ka ko me ngai fa nga lue nganga le au kirsian a fe ke alu fa ku ia e ka kala i le afionga le tu ia sao mai le nganga ia o kai mi mai sur kula fong au o la longa nganga aisia la nga lue nganga nga ka ku nga i kala nga Yesu fa mai sa o ye fa ku pele e fa mai kala la wa ma ku fe nga e fa ku pa nga fe nga e mai Yesu o se ko ke fe o wa na io ile ngai e fia o ka ko fa ku ai nga lu na kausina ole longo pueri ai masi como ai o fa ku ka pe o oia longo pe le nganga le lo futu no male fa o tanga le tuacha o e o loa mo mia ka ko o lai mo mia mai ka ko ele nga ko le fa o tanga le upo le ku ai le nga ka ho o le ase me ke so nge e mo mia ku wa ia le ngai fiafi le o ka ko le ma ngai o le mele e la ku pe ke ku ya ku fa ne sa o ke ngi fa o le leo o le pe ke le kala no e ko foi con mele fe ko kala ko te ko o pe ke no e ko foi ko e mai vai le yo la ngi e mai kala ki te o pe ke ia ala ku kala me so pa makala lo maka e ai le manna i talo sanga e ai le manna i le suafo Yesu e ai le manna i le upo le ku o mea umanga foi e rota inga ia whaakau ngā inga peke ia ngā fuli maririu ngā aki ola aisea o lea kua e anga mea o lea kua e onga le ola e le ma whai e sanga ka ola o ngā ia whaakau ngā le ola aisea ngā talanga le nge ia fiafi ka ua i o lea mea le maa ngai o le mea ngau ia peke Urangin. Angin nga kakala. Angin nga no kami. Ide se bela angin nga la kwa.
se o fai o se vai o of eu por kauna pe ki pise fa ringa o le le o le mea la ku asia e fa fonga le ku i leo la ke me anga le ku te mini ele ngaka ele i uma asia o le anga lu e mai le nganga o le ku te mini le anga lu e mai le ke siana le anga lu e mai le fa ku le anga lu i ka ka ko ngai ia o le fe au le no fotuno i so o se tas inga fio la langi o la fa mai kana Yesu e kala inga fo inga kala le i u fio le a o le la langi o nga o mai e le kala e sia ia o i le la langi e le kinga ngalo le ku fango se tas ia ola kanga ka o tusa o lona fina ngalo e ala i lo nalo pelo i te ia e o fo ia po mo soli e o nga hoi o pau e ame kala lei a ko makitoni e nga fo i kupu ai na ua masila a ke rona le mangai fa mai nga pepese kama e kongo fa tuipui nga fai vi inga nga ala langa fai karkaroma ai fa mai nga lulu o le mafu ia le singa me makauki e lulu mafu ai makala i mongo kama kongo fa tuipui o mea le kalango koi o mea le kupu kongo fa tuipui a sea o le ngofuanga e sai ki ai ka ngakaya e a fua mai onga o le soli tula fona ma le ongo me kupu o la kusui kumo la kumo ai fai mai ale le kala kuspoi e loka se o le mele manga o le ui le kang ia kongo le mula manga ele manga au inisia kari kongo nga mutsia o onga asea o le mea nga ola i fona o le nga ia e whawhikai le kua e le i au inga mai fua e le tua longa alo na au ina mai ina ia whaao laina e lalo langi a salo ia ke i me fiafi le kong wai whai kaupu me ngale i kaupunga sifuru ongo kusia aiwangi e ka ua le ka ku kalkala ngoa i le wino le makau tio le tua wale amakanga ka ku foi kau na loka le au foi loka le au foi loka a o nga loka ka ku ngunga loka la woringa nga loka la o pisko ai ka kala le ani yo pa masingo Yesu pa masingo la me nga le nga o Yesu mo sa kau sa o Yesu e mari a o upo ale ngu o le ku ave fasa ka ua ka kala pa ro ka ngaka sa fa pui na ka kala ai fasa ka ua Yesu fasa ka fa kasi lo Yesu mo mai pang ka o ya Paulo o ya peke Paulo mo sila na loka fo inga ia fa ka ole upu mongi ole fa ka ole nga inga ole sila ngalo le tu ole mea mongi ale mea ole mene ka mo fai ka ngaka nge ia fa amaka nga ma fa ka ole nge fa ka ole inga le fila ngalo le ale uka ko romo mo kingo le e fi wa nga ka ko foi e nga kia le mesa ele fai ko ia le o huinka ko mo ke ele kai ya ele suia Yesu o nga ngafi o le so o al fa ku ma wa le Yesu nga io Yesu a mi ko Yesu fa ma o Yesu alofa io ele suia ta ke o ia la asia nano Yesu nga le o ngale le fa o tanga a to male mami o le fa ia ka ko ma fa ho le menga loka isa ba so bi la ma fu ang ngalinga loka samsung ia fa kamala wanga ka uma le fina ngalo le kuanga foi mai le ku ele o se kafi lo wa ele se le lo wa o lai i le lawa le makau tia o le ku le malosi o le ku la men ka ka la sama so mo ia ka wa ia ko e oso i fu fa mai ia ka pu suongo fu ka se fa mai pa ila ko ku la ngau fa ya ku ia tali wo mai filiski ia wa fio ese le ku na men ku sa sali maka loka le fal pui wanga ruenga fika mai e fa tingo ko fal pui ese ua ia le kaofia
le fe ngai nga wa la fe mai le ko ele o se ka filo no ka o fina ele se fa ye pa wan kala o lo malos mai le ko pa ma ai le ka o ye ni mafu anga ringa le sel malos mal me ko ku ko malos e sia o le me lilo nga ye ka ka mal va mal ko ye ai fa kai le ko ma ko au mangi kau i o nga maka asia langa nga kilo o le mea mai le ko e se mea mai le ko ai e ko fa ko mai o malos se i o kau le ko i o maka io la nga kilo le la va ma le ko la nga kilo ele o ye o ma o le ko me nga ko fa mai lankal le ko ai e ko fa ko asia le o ya o ko ku ku ronga la wa ko o mai longa malos se kusa o le upo le ko ia ni ele so maruka elanga loka ua mena le ka le suska mafuinga o kongo forpipu mafuinga beso nga makasia o le fa romo male kausi i mea na fekalai ele ko e kuso long so i fuo mo long ia ma ngai holi uma ngani maka ukia le mea ku pa si ya ku nga fioki kai nga o ki sormo o sama son lo ke ni ya mo le vi no le ko me uma ye ka ke mai e kongo kuspai si o ka ko lo le ka uro wa fatu malo le anu fatu ya ka uro le anu fatu langa na wa ilo e ke kausi dia mi kom me nga le anu fatu asia e ke kausi ula fongo ke kausi mal fa mau me nga le o ka fatu ya eu vou ya yo sefa le si le ka mak a lokko fatu o more o inga si se le ava po ki fa kau ki o nga me su ia ai le lo fa fini ai o lai fa ilang kala ilang ava ai le o lai so fu le nga fa ku puinga le ko kau ki o longa manga ia fa mangwi ai le ko ia Yosef como fa tu o ingara como fa tu o ingara nga makayo fal pui nga ile me sili nga bawo ngale nga fa ai lo le ko le abe se fa bien nga miki nga fai komorong ai ma le me nga ingo sia o ie long ai ma le me nga fa kau se ngai o ie ngos ma le me ko ai sia nga bawo lunga me fa kalai nga Josefa me nga le si long aus ma le si me e fa piko Jakobo ya Josefa o ngai ngai fai ofu mo Josef le ofu nga le nga fasi le mamu ai fu ko le nga fa ka ko ai nei e ka mu o le plena le tu o le ka wa le auso Josef ele ko ya lia ai nei no o le ra ka mu le ko mi la nga mga ko ka le ko ya kala aper amo le ko e fo mai so fa mu mo le so nga ka e kaulen ka po suli mo tu se keles ngai sa o mea e fa ka mu o e le ko langa for foranga ya pera fa bai e ngofo polonga lau fa nau e ku biko ngofo polonga pa se la mo ko sa le langa ave lo le Josef e ku biko le ala pa ali miki ko mo fa tu ku le no e o ri ko ro le ka ku wenga ma le fai mea le no fai la mi ya le la ko fo I ka ku longa mangi ai na fai ye Josef ka ku ia e manga ku mai ya o ia ta ko ngalo e ngalo la ka mai ai le ngalo le ku le me ko fa makala ile mo ni yo pai mi ki ka ma lo fa lo ia na yo mi kile ngale fa makala mo Josef ia o le me vingo la ukala sa fa makala Josef miki la wori ai o ke mi fai ile miki le miki fa la manga ku e lo ka ku o lo ia isa e ke ni le ku o como fa ki pui o le me nga ku como fa ki pui le la aba ko e ku mo le me e ali ai de ka ki o le ku le Josef le la fa ai go le ku le ka ki o vai le Josef ka o como fa ki pui ba le anga me maka o ki fa pe ko ro ki fa na ke foi le me
ele ali ah wa fa e ai ai sia na me se se ai se me le ama ai sia o anga como fiki uma manga me le anga ave yo se fa pipu ai ama ku fa pipu fa mangi ai le ku acha langa sa o fa ma o ndia le ola ma le ola na le ola ni e fia fi yo ka ko fa lo mo fa ka u ka ma ka ki le me no mo mo ku la fa ai yo me voy a ngalinga ko a ami long ka ma ya ko ko mo ko te yo long le la ngo foi ba ko longa ya le la ngor ke mi ko fa se la ko sa le ko o ka nan a ka nan nai o le mo umang wo i le ko ya atura isa ako mo ya ko e fe ni mi o biki ya ia me se fo ko mo fa tu mo fo ko mo fa tu ile ka usala i ala i le ku ya ni fiafi ka ko mafukanga ngefi ka uo ka uo lo mo fosala i fatu lo mo fosala ya ba ke ni le ka so le ka ku sa pele lo ka o fatu ya a foi que le ka li e so foi mali ba fa o a oki ke lo ko se ya pai kau e le luka skuru mo pai upu e lua koru e ngasa wai mo fioki kanga kai koru o le mau oma marasa ya mo faa ori inga nasa ya le mau mo faa kau ngā inga si yo usana pe whambai kanga le whamakara le luka le sua whambai sa e mau o me le leiro ora ono ina e le whare pui e le iloka le oranga le lei ai o ke mi ngoke so le loka o mai ele foi ko o kalanga pe amo foi malo ele foi ko sa o singa ele foi ko esse mais singa então ni essa o tu mau le banquele ka ko ba o le ale au le o lo foi fona lo langa ke a kusa pe le lo ka o a foi que le kali eso ele ma ngaro o sa o ye mul mau ya mul mau le ngan ko o ye mul mau ya mul mau le ngan ko o i muli mau fam singa ya pa i fam singa ya mi ton maleng sal dengan ko i ngai fias wa le foi metana a te keru i le la obu ele me leva me peke e peke runga ngalu ye sufa tutuanga ya me ati ka fa ku te fonu e fa mai ye ya te o le roto fu te fu le lei o le mea foi la tau te whaaleanga ai ia te autou, pe sai o autou a mioleanga. Ia maasiasi la tau o etu e fua la autou a miolei, o ia Keriso. Wa afai e finangalo, wa afai e finangalo o le tua, ia tinga aina autou ono o le a miolei, sili ono le lei, o lea ili tinga aina ono o le a mioleanga. Wa o Keriso fo ili tinga aina o ia whaatasi mo wangsala, o le a miotonu, o le sui o le a mioletonu. Ila ia taina ia o tatou i le tua. Na fasiatia o ia i le tino a ua whaoreino mai le nganga. Na ia maliu atu ai, matala i atu ai i a nganga i le whali pui. O e na le whaarongo na mua, ina o whaatalitani mai le on sai, o le atua na mua i ona pōnoa a o sauni le waa. Na wha sauina ai tangata e toi tiki, to a varu lava i la tau le vai. To a varu lava ia i le vai. O le mele ki karangoku i mele. Usanga anu Yesu e mai ki. Iyo se o na wo ya ki ar wo ngai le nga i fal pui le fam ka wo le nga i fal pui ar wo mai ki la fa mo yang lo ka le la ko ma fa mo yang ku so lo wo ya Yesu tu me mo le la lo lan ai va mai e ko kuri vai ka wo la lo fai va ia le langi ma le la langi ma la lo fo la iyo
kau vai kau ku mea. Kamai, le mea la mo le mo tua fai nei o ia ile tua. Foi na tua ia te ia o le suafa e sisi suafa o malava. Nei e tō ture o ture vai o malava i suafa e su e o le langi, mo e o le laulangi, ma e o i lalo le laulangi. Le langa ango i seo. Ia, alo ki, mai le ki. Iu, kamai, mai e ta watu e laulau fai o malava o Yesu ke visu o le ali lava ia. Ina ia i uvi, ina ia vi, ia ai le tua le tamaa. Mene va mau ngino kala, le la ko ma ku mau. Mai fa linga la mo mua. Na ngai si mea nga le mai. Kamai, wo no o atu ya te ia. Ono o pa uifo lea i ona vai pe sia i ot. Ua ia whae mai lona au tam tau runga ya te. Wha pe mai ya te. Au e te fefe. O au le mua ma le mua. O le ola nei langa. Sa au woki. Whauta foi. O te ola e wha wau langa a mele. O ia te au foi ki o se o. Ma le oki. Ia. Ele foi hoje se cala. Que ele o ngai le ango ia Yesu e se me whakakia. E se me huinga le ngama whamakala le wingo Yesu o le alo le. E la kukele la go ngā le makauki o le kulanga. O le li. Langa o ia la whaukua. O ia la ea. Nai whailanga ngā bua mai ea. E la vea i mai e kako. Iu, o lai whaukua Yesu ngol e kalisia. O lai whaukua Yesu. Mo onga kanaka. O lai whailanga karukalonga. Iu. Ele mapela o whai a mea o ai e saa o isi. O isi ese lako pie lako ke le mangaku kele ia Yesu i le kulanga. Langa o le tingo. Ai leilo. O le tua tingo tangita. Le la o whai maikana kuspai. Sa ola. Ala me. O mai o le ola nei langa. Sa o woki. Winga na kai minga ngoki nga o la lo nga fatu nga wea. Mai ki mai. Fauta foi. O te ora e whau la. A mene. O lo ia te au foi ki o seo. Ma le oki. Ia e kusi. I mea na eilo. Ma mea o iai nei. Tō ma mea. E tutupu. Ma muli. O lea kai ki whaasuru soloa. E kusa ma upu umo whaamawina le a whionga le tu. Nei a whiawhi a. Whale pui pui. Whale pui pui o nganga. Te ongo whaia. O le luka ngā sifuma le ongo ngā e whaamamafa i le wingo lauka. O le pui pui o nganga. Wa le ngā aru Yesu i. Aru le wha me peke, le mai peke. A le mea lengo whao. E le mo whainga koe adrese. E le whainga koe o le ala ukana e whai. A whai e kere kalia Yesu e whai maari whaola. E o mai wala au. Sorry. O le aka lea. Le aka lea i le. Nena koe wakua menga. Se ke ua e whapeo. O ngi upu ngā whamkala e le se. Whamau menga. Whamai. Ua o fo i na oti o le tangata matiwa. O na vele o i le angeli. Ngai le avele angeli. E le avele ska. O na avele o i le angeli. I le whakawhaka o apurana. Woki fo i maua. Maua kanga. Ua i se ori. Whaatanga aina o te pae. Ai leo ia. Ua nei roma mau ati a apura. Malasau. I rona. Whata. Ua langa atu o i whai atu. Kopta mai apura. Ia rofa mai. Kāre laranga. Alofa mai. Alofa mai. Ia alofa mai. O le alofa mai. Ia kia mai e awinga mai lasa. Ia. Na te fui tumu on tamai lima. Se vai. Whamarurua i lo nei lau whaio, wā o ngai le mōle. Ia, i he whiawhi e o ngō whaia. O sā pē le lo kāo e au e so i fua e le ola le ke o langa ni. E le kalia i e so i alanga. O le kalanga i e lo whanga. O le ka pē i e kaimi o le alofa tūno.
mai Yesu yo ko ku mau lo rofa e o ngo ku mau le rofa o ka ma e ka o le yo me suma lima e o ngai fa fai ku se fulu e lo ko ngai mai a fai tu tau sia por aí ona tu mau le o tu lo lofa e ona o tau sia por aí ngal ta ma o tu mau lo na lofa o fai atu nei me atu tu na ia tu mau ai lo o ai o ia tu ia to fo i lo o ia o la por aí ngal nei o tu fer fan pe ona o lofa ia tu kelo ai le lo le lofa tu no le tu ai le kalia langa la mai ka tu spai ele mai le o manga o ele mai le o tausinio ai mai le tu o le na lo fa mai e ka kaunga ia ka ko le lo fa le ko le na lo fa mai longa ke o ku al mene i fa mau ngira o ka mai o le alofa lava lenei ele ona ua tatou alofa i le atua a ua alofa mai o ia iā te tatou uana auina mai fo'i lona alo o le tomiola mo tatou sala le au ke lē afai ua faapea ona alofa mai o le atua iā te tatou e tatau ai ona tatou fealofani o le alofa o le akua kauga ia kakou le alofa o le akua ia ma kakou alofa kule o le akua ia kakou le alofa o le akua ia onga kakou faia lea o le mea lo'o fiugalo lili ai fai mai paulo le makaupu e iwa kusia Roma fa to suo ngo mai ele mai le o manao ele mai le o tau sinio ai mai le tu o le na lo fa mai ai a oi ma o le lo fo le ku e te faia ma kausia anga poro ai ngeia sa fa nga o sa fa nga ka ko ele lo ka ko lo fa tu o man ai o ka ko le mamuia i le processo o umon ka te mai ia le ne fiafi ia ma le le tu o ta tu fa soa ia whamanuia fo ne tu i lo loto le ase upu o le tautamari pe le whamali eina i lo lofina ngalo i anga le leile anganga pa i o le tu whamanuia i lo loto e ala tatu whasoa le mea fiafi ia i eile anga le leile o le tua ia whamanuia le tu ia te tatou le mea fiafi ia o se whasoa na mo i tatou ia i ei manuia o le tua i nei wike sa auni e tui mo sa pati a tau ia i anga le leile tua i o tatou whamanuia ia le tua ia fa manuia foi le tua i tatou au whanongologo ia mai se au mai o nei Portalama ia mai se ia le taʻitaʻi o tatou Portalama to fina ia fina ia fa manuia le tua God bless. Jesus is the answer for the world today. Above him there's no other. Jesus is the way. Jesus is the answer for the world today. Above him there's no other. Jesus is the way.